ထိုင်အောင်ပုံလေးဆွဲကြည့်အောင်ဒီကောင်လေးဆိုလို့ရှိရင်ကြွားတမှာအဲဒါဆို side viewer ကြည့်ထားတာဒါဆို friend viewer ကြည့်ရတာဒါဆိုလို့ရှိရင် software viewer နေကြည့်ထားတာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်အဆဆွဲ authenticness က1ရှိရဲအထူးတန်မှုမှန်များ1ရှိရဲဘယ်အဆဆွဲမလဲဆိုတော့ side viewer နေအရင်ဆွဲကြည့်မယ် sorry side viewer နေ dimension နေကြည့်မယ်ပေါ့ဒီအဆဆွဲမယ်ကျွန်တော်တို့ဒီပြင်များလေးပေါ့ဒီပြင်များလေးအဆဆွဲကြည့်အောင်သူ့အကျယ်ဘယ်လောက်ရှိမလဲကျွန်တော်တို့တပေနဲ့6တဲ့သူရဲ့ဒီကောင်လေးကဒီတန်မှုလေးကြတော့တပေနဲ့6ရှိတယ်တပေ6နဲ့တပေ9 rectangle လေးအရင်ဆွဲပေါ့နော် UCS ကိုဝါထားလိုက်မယ် software ယူတယ်လဲဝင်ထားပေါ့ပြီးပြီဆိုတော့မှ rectangle ဆွဲမယ် RAC enter ကလေးချရဲအတင်ဂီတာခံတယ် distance ကတပေ6နဲ့တပေ9တပေ6ကောမှာတပေ9တပေ9 enter sorry ဘာဖြစ်လို့လဲအဲ unit နော် u and enter sorry နော်နံပါတ်လောက်ပွင့်နေတာနံပါတ်လောက်ပွင့်နေတဲ့တုန်းက I know ဘာလို့ကငါးကြီးဘာကြီးဖြစ်သွားတာနော် u က4ဖြစ်သွားတာနံပါတ်လောက်ပြေးလိုက်အောင်မယ် RAC ရတာကလေးချတဲ့အတင်ဂီတာခံတယ် unit ကတက်မှတ်ပြီးသားတယ်ဒီမှာ sorry မတက်မှတ်ကြတဲ့ unit ကလည်းနော် engineer တွေကြောင်းလိုက်မယ်ကျွန်တော်RAC ရတာကလေးချတဲ့အတင်ဂီတာခံတယ် pin distance တန်မှုကတပေ6ကောမှာတပေ9 enter ရပြီသူဒါလေးရသွားပြီဆိုလို့ရှိရင် UCS ကို down cut လိုက်အောင်မယ် ESD enter object slider နဲ့ dilemma တင်ပြလိုက်ပေါ့နော် thickness ကို dilemma တင်ပြလိုက်တော့နော် 3 command တော်တော်များများဘယ် command ဝင်သွားအစားဝင်ဝင်ကားသွားတယ်နည်းနည်းတော့ကြားတယ် ESD enter object slider enter tempo က1 dilemma pin ချက်ကြည့်အောင်နောက်တစ်ခုပင်ဒီကောင်လေးဒီတန်းလေးတွေပေါ့အောက်မှာထိန်းထားတဲ့တန်းလေးရှိရလေတန်းထက်တန်းလည်းဘယ်လိုရှိမလဲ3လမ်းမနဲ့တလမ်းမရှိတယ်အဲ့တော့သူတို့လည်းဆွဲမယ် UCS ကိုတော့ left ကနေဆွဲတော့ပေါ့ RAC enter ကလေးချတဲ့အတင်ဂီတာခံတယ် 3,1 ဒါမျိုးပေါ့နော် ESD enter object slash enter ဒီကောင်လေးဘယ်လိုရှိမလဲ W နဲ့6 W နဲ့6ပင်သူ move လုပ်မယ်နော်ဒီဘက်ထောင်းအောင်ကင်မယ်ဒီမှာထားတယ်ပေါ့ sorry အပေါ်တက်သွားတယ် move လုပ်မယ်အပေါ်ထောင်းအောင်ကင်မယ်အောက်ထောင်းမှာထားမယ် end point နော်ပြီးတော့မှ copy ကူးလိုက်မယ်ဒီကောင် copy ကူးဒီကနေကင်မယ်ဒီမှာထားတယ်ပေါ့ဒါမျိုးလေးရမယ်သူနော်ဒါမျိုးရသွားပြီဒါရပြီဆိုဆက်ဆွဲကြည့်အောင်ဘာဆွဲအောင်မလဲကျွန်တော်ဒီကောင်လေးထောက်တိုင်လေးဆွဲမယ်နော်တိုင်ကွန် stroke လေးပေါ့တိုင်ကွန် stroke လေးဘယ်လောက်ရှိမလဲ3လက်မအထူးတက်လက်မနဲ့ဒီကောင်ကျဲတပီကိုအပေါ်ကတပီ9ဟုတ်ပြီဆွဲကြည့်အောင် UCS ကို wall ပြန်ထားမယ် rectangle လေးဆွဲမှာ RAC နာကလေးချတဲ့အတင်ဂီတာခံတယ် distance က 1,3 copy ကူမယ်ဒီကောင်တပီ9တဲ့ဟုတ်ပြီတပီ9ဆိုတာအစကနေအဆုံးထိတပီ9ဒါ total length ပေါ့အဲ့တော့တမူတပီ9ဒါဆိုလို့ရှိရင်3လက်မပြန်ထုတ်လိုက်တော့တပီနဲ့6ရှိမယ်ပင် copy ကူးမယ် co enter အောက်ကတပီနဲ့ငါပင်ဒီကောင် love နဲ့သွားမယ် lofd love command နဲ့ဒီကောင်နဲ့ဒီကောင် enter c enter okay ပေါ့ love enter objects လဲ enter c enter okay ပေါ့ရပြီသူတက်တာမျိုးထက်နေရမဟုတ်နော်တခုနဲ့တခုကကက်ယုံလေးကက်နေတာအဲ့တွက် move လုပ်လိုက်မယ်ဘယ်ကောင်ထိတ်မှထားမှလဲအပေါ်မှာထွက်နေမှာဒီဘက်ဘေးကကောင်းနော်ဘယ်ဘက်ကချက်တော့ဒီကောင်လေးပေါ့ဒီကောင်လေးကအပေါ်တက်နေမှာဒီကောင်အနောက်ရွှေ့ပြီးတော့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီကောင်လေးကိုအနောက်ရွှေ့ပေးမယ် enter object slash enter နဲ့နောက်ကိုအနောက်ကိုတလက်မှရွှေ့ပေးမယ်ဒါပြီးတော့အနောက်ကိုတလက်မှရွှေ့ပေးလိုက်မယ်ဒါရပြီဆိုတော့မှ move လုပ်ဒီကနေပြီးတော့အပြင်မှာထားမဲ့ကောင်ကိုင်းမှာနော်ဒီကိုထားမှာဒါမျိုးလေးပေါ့ပင်ဟိုဘက်ကို meta 3d call mir ဟာ 3d enter object slash enter ဒီကနေခေါင်းမယ်နော်ဒီကနေပြီးတော့ဒီဘက်ကို enter ရမယ်နော်ဟုတ်ပြီတစ်ချက်ရှိမှာတော့ဒီမှာဘာလွဲသွားမလဲဆိုတော့ပြင်ပြောင်းကိုထုတင်တော့ကပြင်ပြောင်းကိုထုတင်တော့ဘယ်လောက်တင်မလဲတော့အကုန်အပြည့်တင်ထားတာမဟုတ်တော့ဘယ်လောက်တင်ထားတာလဲတပေ6မှာတော့တပေ4ပဲတင်ထားတာတဲ့လက်မထက်လက်မ4လက်မခွာထားသေးတယ်အဲ့ကောင်လေးပြန်ရှော့မယ်တော့ဒူးတင်လာဆိုတော့ပြန်ပြီးတော့အတူရှော့လုပ်လို့ရတယ်လေ
Oh, sorry. Di madu di nanti apa udu di nanti apa udu di nampu. Aduh, biar saya yang saya. Show me ten biar saya. Masa lu sih no selain biar lima. No, mana lu sih no biar biar nanti tiang mau. Selain malu sih no press pun ada biar mi nak dah sewi lagi do. No, lu biar mi no. Dah mi wo. Dah mana lu yang biar dah. Press pun yule. Biar di region wo. Di region yang nanti tiang lu ada tu. Di region. Dah mi wo. Jadi solusi itu, anda aku wah, di bawah ini apa lau tuan le? Do, do anda, do anda tu buat apa tuan? Baru le, apa pun dah mobil ada tuan, no, ada tuan minus ni tuan mer, press for you le, di region le, no region orang ni segam itu, objek ini mian ni segar lebar itu. Tapi wo minus two, minus two ada. Ya, tapi jangan jangan kami. Tuh mah doa kene. Tapi ya, bisu rumah, baru mah pasim le. Di kau ni, tu. Di awak tengok sahaja tu, tengah ni kau ni sih. Tu ini lor left kau ni semua, sahaja. Diameter zero point ini tu ada tu. Nah, diameter zero point ini, di ada point ini ada. Bentuk dia macam is di ada, objek le ada. Di kongar oh, tapi aku wah, tapi aku ada move long me, dia ni kaya me. Tama aga share right le, me be 22 point. Di mana point dia ada yang kene wah, kene tu tiga ni dia ni dia me. Di ni ane, di ni aku pialai me. Naya tiga tu me, no, me copy kurang, sorry, copy baku ini tu pialai me no. Di mana si me kong ah, tapi lama mo kong cakap, kong cakap teh ni bong dah. Di kau ni teh wen ni mahmau ni, apa aku lihat aku faham berapa, tuh dia sama. Aduh, alam melu cium faham dulu ya leh so junior faham lah. Di kau ni, di sana dia junior faham lah deh. Bila di kau ni copy kau faham, nak kupi tu. Yang ni kau ni, di mahu belajar tak, nak kupi tu. Bila mah S U N A, canggih macam di kau N A, nampak mahu di kau ni tak kupi lah. No, di dalam ni kupi lah, yang ada tu. Jangan lagi jangan lagi memang apa lagi cipta memang. Di sini apa? Dah jadi solusi ni orang cuma. Tapi ni hal ni dikang. Dikang ni saya apa? Dikang ini orang dua ini yang saya apa? Nah dua ini yang saya apa? Biro mana? Three ini apa? Dua itu frame apa ni dah apa? Nah dua itu frame dua ni apa saya apa? Frame. Anak aku yang mana? Anak aku yang mana? Di kau belau siapa le? Tapi cak, tapi cak buat siapa? Nak kena orang kau pi dua le, tapi kau siapa le? Ada pihon sih di kau ni. Belau siapa le? Three siapa le? No minus three. No minus three mel. Di kau stress dong lah mel. Oh sorry, dah three three objek ni. No stress dong lah mel. Now go to so what? Ne ne to mo. Mey yao bien ay to. Hey, ay to palo lo yam le. Slide to di me no. S L N da. Objects le N da. Di ka ni di bila. Taro shen go me. No? Ya be to. Slide go me no. Tui di bien mi modify lo de ka ma gong no me gong no. Slide go me le. S L N da. Abi dah habis solusi nor diwalin sama, tukang apa u, tapi ngamnya me, atau ada lama dah ingin sama, frame view dua me, lain sama, dalam apa u tapi ngah anda anda, pem rute lu tera satu degree sih me, dekang ni, ayat orang u, aru anda, objek le anda, dia ni bro, anu satu u, pem copy kulai me. Dia ni biro, dia ku, dia kau copy tag ku, dia wo. Pinti ni apa? Selama sihir, hobi selama orang hobi wo. Dia kau dah dale, dalam mawo. Tu sound saya buat dua kali. Objek uses ke saya macam ni mah? No uses dua kali ya. Objek uses kali cara, uses time objek mah kali cara ide. Biar mah elanda, apa dalam mah? Aku sema selama
pin baban gulama, glitcha. Tali, use go, while pin jang label. Pin boundary gaujime. Digamo, yala, mea, that tree you are young, and that tree you are young, pounding gallo is a bureau. B and I am a dana, B quenor. Yes, and I, G and I, and I, and I. Shabby do. Shabby, me, I do. B me out. B me, I know, pull line up, jump, and B and I. Yala, meow. The tree gray young life solution or duty, sir, and then show them. The beam is where I do yarn. I do, I know, finally, I'm lay. B, then, send him, B, and I'm an B for a solution, pumpa, only yellow. Not pumpa, only yellow, eh? Nodima, UCS go from my tarrible. Not from my tarrible. Couldn't a wife in the army do like that. Not from young tar. Pure my B for it. Obviously, and join G and out just on my mirror. Just my main on my out there. So, as you do, I made 3B never me. My 3B grandma just said, hey, line is searching 3B next to 3B and a digong a digong a bin digong a digong a close low mess. C and out direct account on my 3B and a digong a digong a dipoy a dipoy a. See and out close low line. Yavida. No, Yavis Roma Amena. Tabunda by sweat a kama joma with Eraro. No, and I tell my little the car who they know what who commanded as in being in the lamely. Pian sweat a kama eratelam, and I tell my little good region with Yawa and Nawan. But who eratan blue sham is what you are. Hobby Davis Lucian, two dins yaw on the gong. Below Domly. Tabine, cool lama, the count of Vine, good counter, don't lama, the end. East the end, obviously, and Tabine, cool lama, Tabigo. I know Tabigo, so no book on our Shari, Tabigo, Tabet for Lidome. East the end, obviously, and don't lama. Gobigo, mess you, and young Gobigo. Not a better only, Tabigo, Gobby can cool out. Shabigo. Prima move from the Amanda or just like Anna. Tiani Kaime? Dima Tarebo. Eh, yeah, we do. Realistic to the time of object. Now, select Bibio, Lady Manor. Time of Libo. Not a county bar. Time of Bowman is there. Digone, my girl pilot, Paribalu Yales or our advanced. Buying Yamaku Lila and the Diamond or Material by Galuya, no two pellet, your little TV and a two pellet him. I material bar material is in Otima, ten and Yanima glitch have you? Bad time you walk Dora window, material sample, fabric, finished, no, finished, get a shovel and finished material sample. I mean, I hear no time you. Let's have a binding name behind the material, material, and who then blessed it, who then blessed it, and when you damn you walk. The cool gets in it, normal, so why are you calling you? Peace, well, I lay out, glitch how you are. Glitch hide, who then blessed it, glitch hide, cool. Not the little jar at the song. Pay not pay buying get my level. Dinio gets in now. Eh, I'm ready to. Dino bong the label. Blessed who then blessed the bong the two. But happen when I die, get be worried. Damn you all. Damn. A gong cross call like AI. Javid and I call it. Damn you label. Who then blessed it. Damn you get be worried. Been the chap younger than left, younger than what behind you, the bone. Then now, why don't go and gentle Louis Allen, the material that do semi tail haragon. Cross being collided. And now the mule. No, Saki G. the area, my top yellow, the mule being a meeting at the end of material. Come on. Yeah, I'm not a gong. Now I wait, I'm going to say,